Consulta popularwanmi llaqta runakuna autoridadninkunata controlayta atinku, chayman hina qipakunankuta utaq lluqsinankuta mañakunankupaq. Chayrayku kay 10 punchaw octubre killapi votación localnikiman chayaykuy. Consulta popular de revocatoria del mandato de autoridades municipales ukupi participanaykipaq. Munaynikiman hinam autoridadkuna cargunkupi hina kanqaku utaq lluqsinqakupas. Kay consulta popularpi democraciata kallpanchachisun, elecciones imayna qispisqanta respetaspa. Hinallataq hawka kayta yachasun, respetuwan rimanakuspa. Hawkalla kawsakuyta akllay. Jurado Nacional de Elecciones, 1931 watamantapacham gobernabilidadta hinallataq democraciata yanapachkan.